Mai whanunga lelei e panga malu fo ua tuana i atu le pongsa sa whenga iai whanau le atua ma whai ngā malolonga nei utato lia mai nei Taeao fo ia fo ila ia le viinga i le atua ola tato Tapua'iga atu i le atua i whetalai mai leo le atua i nei upu malava ua whapea mai wa wale ali ilo watua ole na umaya oe na i nu ai kupito ole mea sa nofo polongai ole tatu talo mole ngang pa ia le tuolo matou tama pa ia oe lavo le tupu le langi ma le langi wala fai lau whanau i fia i le nei Taeao fou se o matou o batu le viinga o le taulanga o le whamanu ma le whakitai lau fia o pangalea matou te langona lo matou whatawa o ni au na i le tusa i luma o lau fia o matou mua i afe atu ai lo matou tama pa ia sila lo whamai a wina mai lo nganga pa ia tau to aloina lo matou vai ina ia mawhai o na matou whaia le nei Tapua'iga Pasilisili na i pea le viinga oe lo matou tua. E la lava ia Yesu Keriso lo matou li i mo lo matou whaola. Amen. Ole whaitawina ole a fionga pa ia le tua. Ole a maua le tus whaitau mo i tātou e peo le whasinu manga le tus whaitawaso le kalesia kirisiano. Ia mai le whengai ngā tuai. Tusia e soto e lona mata au koe luas fulu. Ia ai o te whaitawina le whai upa sulma le lua. Se ia whangata le sulma le fitu. E soto e luas fulu. Mata mai le whaitau le whai upa sulma le lua. Whai upa whangata le sulma le fitu. Ia le ala o whaitawina whafonga mai ia fionga pa ia le tua. Ia e awa i lau tamama lau tina. Ina ia whaalewa le vai o waso. I le nuu o le afo ina mai e le li i lo watua i a te oi. Aua e te whasio tangata. Aua e te muri lua. Aua e te ngaoi. Aua e te mori mau pepelo i le lua te tua oi. Aua e te manao i le whale a le lua te tua oi. Aua e te manao i le awa le lua te tua oi. Po lana au au na tani. Po lana au au na fine. Po lana povi. Po lana asini. Po se tasio mea le lua te tua oi. Ia whamenuia mai le tua e ala le tātou whalongolongo mo whaitau ia nāwhi o ngapa ia. Tu mau te pe ia te ia le viinga o le whamenu ma le whanetanga e le au noa neise i o le whavau lava. Amene. O la tātou whasanga atu mua tātou tārsanga. Tālo le whakitai. Ia whakisenga. Mori atu nisi o tātou manaonga i lumo le tua. Tātou ifo matalo i le tua. Le tua whafonga tālo e lo mātou tupu silisili. O e lava le tamao le langi ma mea uma le fofoanga. Whalo longo mea uma i lau fio lo mātou tua. Ua ala whai lau whanau i le nei Taeao i le ngata i tono le mātou atunua e so o se tawhalo lau langi. Pro i ei lau whanau ma tangata anu o le mātou nei atunu. Whamalo whakitai le atua i lo walofa. Lo walofa pui mo lo walofa la gai mo i mātou e le lava i a mātou upu na whamatalaina lo mātou tua. Awa mātou atu e avatu le taulanga i le nei Taeao fou. Le ola male malosi o e au mai mo i mātou. Malo whakitai lau tausinga ma lau leonga lau pui nga amata mai lava. Pa ia ila ainga sārebi.
I lātou ofo atu lo lātou soifua. Ia wālau whiau malau ngālienga. E le ngata I tono o le mātou ne tinu, ai so se tafa le laulanga. Whaafitai tele le tu I lo walofa. Whaafitai lau puipuinga o le malo Samoa mai on tai. Tai whaare ainga, tai whaare nu, tai whaare malo se yo o lava I le karisia. I mātou lava I tangata vai ma le whatawa. Ai maua lo mātou malosi ma whatamau ainga ino o mātou tangata. I le fisoso ni mai alo wanganga pa ia mo I mātou whaafitai tele le tua. Whaafitai mo le nea tunu, toa fi le mu e au mai e whai mo mātou tofi. Ui lava na iailo mātou waonga tā ma lo mātou leo sistai ma lo mātou le whalongo I le telo taimi. Awale a vele mpapuni o lo walofa whaasoa I a Samoa. Whaafitai tele le tua. Whaafitai mo lau tuspa ia. Le tusi o le ola. E awao mawai ma whatonu wai o mātou tangata. I le aso ma le aso. Whaafitai fo I mo lo wanganga pa ia. Tautoru ina lo mātou. Whatau waa mo lo mātou vai lo mātou tua. Whaafitai na I o mātou matua o e sa tausia I mātou wa o mātou iti. E wa mea ai fo I mātou nisio tiutema. Te au mga ruenga mātou te au au nai mo lao. Fio whaafitai mo lo lātou ngā ruenga fita. O lo lātou sao fo ia I mātou. Io mātou ia lao. Fio lo mātou tua. Whaafitai mo le whanau. O lau oloa tāua sa ai tu ina mai mātou te tausia. Ia o tupu maola o mātou a inga I lau fuai mo lo mātou lea tunu mātou whaafitai tele le tu I lo walofa. O le mātou whaafitai siri la o fia o le taulanga lea sa e o sia e ala I lo walo pelo Iesu Keriso. Le nau whaato ato ina mailo ni soifua pa ia. Tongi o le nai mātou tangata. Sala pēr mātou talia I le nganga o le whato tua ma sala momoni I mo la o fio. Au mātou whato ese. Mātou te linga ngana atu I la o fio. O se mea lava ta tia I malai o mātou tangata I lau sirwhangati. I le whaamatala ina lo mātou whatau waa. Ma lo mātou tō I lalo pē I le fili ma le ti a polo I lea taimi ma lea taimi. Le tua lo mātou te māpaia. Sina mata ua o le toto lo wala pele Iesu Keriso. E sausawina ai o mātou tangata taiko tasi ma ia mamama mangalo. Mātou tu inatu I lumo lau fio e lava na e whetalai. La se mea mātou te mana o ai e mātou ole atu I lau fio e ala ni suafa o Iesu Keriso. Ko whalavalea mātou te o atu I lau fio ni me Taeao. E whamenuia mai di malo Samoa lo mātou tua. A mata mai lava ia o ona ngā lue re tala leiso se whatawhai taulanga. Le ngātai Samoa e so se tafo le laulanga. Pe si tāma whaingatara ngā ruenga I tumu fo I whaafi tau. O mātou tāru sanga I lau fio. Whatumu la lātou utu le tō whaka ia. E watse au mana ngā ruenga o e tō fia ngā lua. E whamenuia ia I lātou I tino I la mawhau sini la le anganga watse au mana ngā ruenga. Whamenuia le malo Samoa. Amata mai lava. Lea o le malo. Malani masiofu. Ia whapea fo I le whono suito fia I molona katua. Whamenuia fo I la fionga le tamai palemia ma le kāpeneta. Ia whapea le palemene po le mauta whono le malo Samoa. Paulungo matanga ruenga do fiso whaansinonga ma matanga ruenga umana malo ia I lau whamenuianga whamole mole le tua. Mātou talo I lau fio. Wai la tō o ngā lue mo le solonga manuia o le soifua ma le ola. I o li me te mai tai foma. Ia o ma le pō ia. Whātumu la la tō utu le tō whapa ia mai lau fio. No fuanga fo yo sulfa inga o e pua ngā tia pe o mapu I whangalele. Ia ilo walofa mo lo wanga le lei ma lau whamalolonga. Li me te mai tai malu o le malo le ngā luenga whai pe le au ma le pō. Ia ilo whamianga lo mātou tua. Ia tū fo whato toria I mauta ngasa. Ia o e lava o le fōma siri. Po atu ia au whamalolonga whaminuia ia li me te mai tai fō mai whamolomole le tua. No whaanga o wharepipui o I lātou o e ua. Whaasalaina lo mātou te mapa ia. Ia o mātou o atu I mo lau fio. Ia o ngā whaasalanga. Furi tua ai I le ria le lo lang. Fo I atu I lau fio ma whaia lo fina ngalo lo mātou tua. Ia whaminuia le pulenga ali I mwhai pule.
Whaia maritonu mana matau I lau sio whai uma e manu iai. E whautua fo ia nai tina, ia, e lo whangia lo mātou te mapa ia sosoani ia I la tau. Mua le nganga le loto maulalo lo nsai mi whaparipale. Whautua ai me le ei ainga nua e meisi lau whiau malau ngā leanga. Lo whangia I la tau o whaia le whaiva o le tautua. Fatu ainga ia e maua le malos fatu tu pe ila o fio no vai na manuia a famia na ia matu fanau me fui mai tau pesi mai tu manga mai fa I matu te tonu ale tu ele ma faia matu fanau se vanga na le mana o la fio fa pena ia ila famia nga ilo la tu ola tu kwa e famia fo ilo o fio lo matu te ma pia ili me te mata faia tu o ngafa mana ngaluenga le au tawina I au ia ai misi le lumana I manui o amatu whanau le lumana misi nau matu talo wai la tu o fia ngai me whanau noanga le nei tula a misi me whangafa whana wai o fia maua lau sosoan ia la me ine lau fio mala whana na tula ma wha mai o pesi mai ia matu taitun pe I lau fio me whai me uma I lo walafa misi nau matu talo whadoina tasi matalolilo yung matuloto wa sirfia faya pe ia lo finangalo ala lava ia Yesu Kristo lo matu li mo na matu faul amen ole ama wal tatu matua wal tatu launga ia mai le tusile sa o to fa fonga o faitawina tusia e soto rona mata au ko luas fu yo te whangai na umaya foi upuia iai sfululua tau sfulfitu ai amawala sa wate mi avano ia na fai tau le iai awa o le tapa sale o le wa mai le tua mo tatou fai tau le iai pe mai upuia tu silu mai I no famo tu silu mai ina feta lai mai o leva na feta lai mai la tu la feta lai mai te sibalto o ia tatou ale fai ale le uska Fai ale loto o tangata ia. Ia o anga ngama o soi fuanga. Ai fai maile manatu au tu ole. O le tatou matua tu sa ole. Fasi no manga tu fai tau afu. O fato nunga ia tau sia. Ma ola ai. O fato nunga ia tau sia. Ma ola ai. Ai baila isfurulu al sufit. E pe ia ma furi le upule aua. Na wingo le pomano o le fato nunga mo tau a fai mai aua tu o la reta me fai a fa luona e aua I sisi olo o wa o lo matua ita e tu le lunga mo wala mari a le o se kala ia le tu ia tatu aua este ngaoi aua te fisi tangata Awa te mana o fua I le avale lua te tua oi. Awa te mana o ila na podi po la na sini po lo na fare po so se mea awa. O le winga le upu awa o tu. O winga awa fai. Walo na sila fia lo tatou tapa au le langi. Tate le ma fai. Tate le ma fai na folau de sami I le pasa lea. Lala leo le amai o le tapa sa lea. E fa tonu fola wai lo sa ma lo wa a ta fola de soi fuama ta pasa con wala le e riste me foka me ngasi ma mai ya ele tua ya Israel ya wala mai ya Mose tu singa I papa ma le foi la wo mai ai ta wo o le me wala mo ai o le fa manatu le ale tala le li le foi na feta la ile ia Paulo. Falongo. Se falongo ia I le atua maustai Samoa. Mawala o le teimi tātou I le atua le teimi tupu ai pua ngāma whaala velabi. Sau le wha mai o so mai le wha o so mai ma le wha natula. O so lai le atua. A aso longa le leile aso umalo langa nalea. Ta whawa. E wha manatu nare tala le ai le tapa sale o mai le tu tate folau ai o ia tu I matangiolo e noa au muri au le tafolau a tapa sale tu lo tava wai o la si me I to fota
le whaalolongo umame i le tu. Whamanatu le nā Samoa mo i tātou ni Taeao. Tue vai ane lo wainga ma lo wainga. Ai ane o tā aingo i nāri whatu o whapeina. Whea o ave e la tā whamumua. O e amana ia ea le whautuanga sitinata maa. O whai ao e ia. Ai whapera tu ala lo mai e si au whanau. O e amana ia. Ia me whamanatu nā le tala ni dei mo tātou. Ia ai, ia i le manatu vai o le au auna. Ia e le whaamari e ina lo whinangana. Ai whai mai o le atoanga o le. O le tāpasana mai e le tua. Ia te wha atoa mai lo nā lo pelo Iesu Kiriso. Siwa e leo stai tangata. Wa i o onga o le angasala. Wa uma a wala where. E le wha along wala tangata. Nai iwana toe au mailo nāru, ma liu ti ngā i lunga le sātau. O na i tā ua, o e maa le tangata soifua. Ia, tā whalongo i le tua. O le tua lalo le nā ma le whangwhangu nā le tala le. Ia mo i tātou le nei Taeao. Te au mga luenga i tiu te matofi o whenga iai fo i le nei vai aso, le nei masina lo le fitu o le tausanga. Ia, o te ale afa le tausanga Samoa. Tā whamoe mo i le tua. Tā pisaina le tā wholau. I nai masina o toyo le nei tausanga. Ia, kamanu ia mai le tua, e ala le tātou whalongolongo ia na upu. Mai la nā fionga, tu mau tupe ia tu ia le viinga, i whamnu ma le whanitanga i le au noa. O la tātou vi i le tua i le viinga o le tua e valsu martas, e su mātou te whaftai, i lo walofa te le mai ia i mātou. Yes,
tātou pai u talo whanuia. Tu mau mai ai lunga o Samoa, lunga le lalangi atoa mau au auna o lau whanau whatuetua i atoa lo mātou tua lou lava manuia. Ia ala whaina i mātou i le alofa siri eso i Yesu Kiriso lo mātou ali i mola mātou whaola. Mafutaina i mātou i le mafutanga whaiwhai pēa mo lou lava nganga pa ia. Nei se yo i le whaavavau lava. Amen.